Fanongo ʻe ʻOtua ki heʻeku lotu. Pea ʻoua te ke hanga kehe mei heʻeku ngaahi hū. Tokanga kiate au ʻo tali mai. ʻOku ou ō atu ki heʻeku mamahi. ʻO ʻikai mataʻofi ʻeku toe tangi. Kuo fusi fakamālohi pē ho ngaahi kofu. Kuo mau tuʻu pē mei mamaʻo ʻo fakamoʻoni ki heʻema kafokafo ʻoku sino tapu. Ko e momeniti eni ʻo e moʻoni. He ko e kolosi naʻa ke ʻofa ai. Ko e ʻōlita ʻo e feilaulau fungani. Momoi kimautolu ke mau hoko ko ha feilaulau fakahōifua ki he ʻOtua. Ngaahi fuʻu pā ʻoku nau avangi hoʻo kupu ʻofa. Ngaahi toʻukupu naʻa ne fafanga ʻa e fiekaia. Ngaahi toʻukupu naʻa ne fakamoʻui ʻa e mahaki. Ngaahi toʻukupu naʻa ne fakaafeʻi ʻa e muli mo e liʻekina. ʻEiki Sēsū, mau fakamanukia ʻa kinautolu ʻoku fakaʻofa ange ʻiate kimautolu. ʻA e ʻatamai vaivai, ʻa e sino taʻekakato, ʻa e toka vaivai mo e faingataʻaʻia. Tuku mai ke mau foaki homau taimi mo ʻemau meʻa ʻoku maʻu, ke moʻui ai ha taha kehe.